n'est pas des flics ordinaires. On ne colle pas des contraventions. On ne fait pas la chasse aux gangsters. On ne catéchise pas les blousons. La police, on est les pères, nous, cousins. À côté de nous, même Scotlandia. A l'air d'un ramassis tocard, la PJ fait franchement tartouze. Gare au bar, gare au bar, au bar rose. On est des gourmands de la bagarre. On a la manchette en nickel. Faut dire qu'on marche au steak tartare et qu'on ne carbure pas au vitel. Pour la gauche, j'ai une préférence. Je m'en sers dans les grandes occasions. Ouais, ouais, ouais. Dis surtout pas ça au patron. C'est un type qui est plutôt vieille France. Gare au bar, gare au bar, au bar rose. On connaît les langues étrangères. Hans Weidreich. On n'est pas obtus. À Munich, à New York, au Caire. Comme ça on passe inaperçu. Remarquez pour qu'on s'en souvienne qu'on ne mélange pas les baratins. Quand on nous masse tous les matins, on insiste sur la boîte crânienne. Gare au bar, gare au bar, au bar. J'escorte les hauts personnages, principalement les présidents. On a un œil sur les parages et de l'autre on ne quitte pas le client. On colle à lui comme des ventouses. On met nos pieds dans tous ses pas. On met nos pieds dans tous ses pas. C'est tout juste s'il ne nous retrouve pas sous le jupon de son épouse. Gare au bar, gare au bar, au blouse, au bar blouse. Ce qui nous manque, c'est les demoiselles. Sur ce plan-là, on est privé. Pas de chance, le patron nous appelle chaque fois qu'on pourrait consommer. Alors après 50 servis, il y sort. Passer dans de telles conditions, souvent dans nos goûts, nos façons, des transformations s'accomplissent. Gare au bar, gare au bar, au bar blues. La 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 la. Ils ont un cœur
C'était un peu comme une fée qui glisserait sans le savoir. Elle s'élançait à petits pas, elle bondissait, elle s'envolait. Elle retombait sur un seul pied et hop, un petit chat s'est croisé. On la voyait courir ici, partir, revenir et tourner, se pencher, puis faire la toupie, s'arrêter et recommencer. Gaston rêveur la regardait, Gaston peut-être réfléchissait, Gaston alors se décida. Et soudain Gaston s'élança sous les lumières des projecteurs. Mon Dieu, qu'ils étaient beaux à voir, saluant tous deux les spectateurs. C'était un couple si merveilleux qui évoluait sur un miroir. Un charmant couple d'amoureux, car c'était si facile à voir. Main dans la main, au même pas, ils bondissaient, ils s'envolaient. Ils retombaient sur un seul pied, et hop, un petit chat s'est croisé. Puis avec un charme infini, il la soulevait dans ses bras. Oh mon Dieu, que c'était joli de les voir patiner comme ça. Et c'est juste à ce moment-là qu'on cria « Viens te coucher, Gaston !» Gaston sans un mot se leva, quitta le fauteuil du salon, puis tristement ferma la télé. Et juste à temps, il se souvint de ce sacré parquet ciré. Alors Gaston prit les patins sous ses chaussons. Quand sa robe aux quatre jupons va froufrouter dans le salon, j'ai vu s'éveiller le poisson rouge. Puis comme elle arrangeait des fleurs avec aux mains tant de douceur, je me suis dit, Armand, ton cœur bouge. Faut-il que semblable beauté pour moi demeure sans pitié, alors quelle est la charité même? Les pièges de la tentation sont cachés sous quatre jupons. Qu'ai-je donc? Quel est ce démon? J'aime. Sans m'embarrasser de contours, c'est pourtant ce qu'on fait toujours. J'empruntais soudain de l'amour l'aile. Mon Dieu, quel trouble fut le sien, quand brusquement, tant mal que bien, j'avouais ne désirer rien. Quelle... Je lui parlais de mon émoi, la folie s'emparait de moi, il fallait bien que cette fois j'ose.
J'attendis 3 mois, ce fut long, pour qu'au printemps, d'un geste rond, elle m'abandonne un jupon. Rose, il en restait 3 suspendus sur la courbe de ses reins nus, mais l'espoir n'était pas perdu. Certes, je guettais des flammes au cœur quand un jour d'été la chaleur fit choir le second de couleur verte. Dès lors, il n'en restait que 2, mais c'est trop pour un amoureux en me voyant si malheureux. Luce, c'est ainsi qu'elle s'appelait. À l'automne, laissa tomber celui dont la couleur était puce. Le dernier jupon était blanc, tout en dentelle transparent, et me rendait complètement ivre. Encore une saison de pluie, pensais-je, je serais rendu à que viennent les assauts du givre. Ce fut l'hiver, en souriant, lui se dit, vous fûtes patient, je vais être sans jupon blanc vôtre. Le vent glacé giflait les toits, et j'ai eu si peur qu'elle ait froid, que je lui ai rendu les 3 autres. Quand sa robe aux 4 jupons a froufrouté dans le salon, j'ai vu s'endormir le poisson rouge, rouge.